Ҫутӑ та ӑшӑ хӑтлӑ хваттерсен алӑкӗсем тинех хуҫисем валли яри уҫӑлчӗҫ. Ҫак савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ саманта темиҫе ҫул кӗтнӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлейре ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Тӑлӑх е ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшассине ҫӗршывра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫак ӗҫ аван пулса пырать. Иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ 1250 тӑлӑха пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Ҫакна валли республика тата федераци бюджечӗсенчен пӗр миллиард та 350 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкар районӗнче, сӑмах май, кӑҫал 19 ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Екатеринӑпа Анна Шурминовӑсем аппӑшӗпе йӑмӑкӗ. Малашне вӗсем кӳршӗллӗ, юнашар подъездсенче пурӑнӗҫ. Николай Павлов та тӑванӗсемшӗн тунсӑхламӗ. Унӑн икӗ шӑллӗне ҫулла ҫак ҫуртрах хваттерсем панӑ. Хальлӗхе ҫамрӑк Иваново хулинче пӗлӳ илет. Ку квартира эп 2010 ҫултан кӗтетӗп. Ну, ҫав ҫулах эп очереде тӑнӑ. Вот. Ҫичӗ ҫул иртрӗ, и наконец-то пачӗҫ ку квартира. Питӗ савӑнатӑп. Университет пӗтерсессӗн уже, ну, ӗҫлеме пуҫлатӑп, физрук пулатӑп. Может, ку поселокра, может, физруком ӗҫлетӗп. Тӑлӑхсене паракан хваттерсенче сивӗ тата вӗри шыв, ӑшӑ, газ плити пулмалла, кухньӑпа ваннӑя сантехника вырнаҫтарса памалла. Ишлейри Советски урамӗнчи 72-мӗш А ҫуртра ҫакӑ йӑлтах пур. Ӗҫе вырнаҫса ҫемье ҫавӑрса пурӑнма кунта хӑтлӑ майсем тунӑ, терӗҫ ҫамрӑк кил хуҫисене саламлама килнӗ хӑнасем. Ишлей ялӗ вӑл чӑнах та питӗ пысӑк, ҫыннисем те унта питӗ тӑрӑшуллӑ, кунта ӗҫ вырӑнӗ те тупма май пур. Паллах ӗнтӗ, Ишлей завочӗ ӗҫлет, кунта ытти предпринимательсем аталанса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫ енӗпе те ӗҫсем тупма пур. Ҫамрӑксене чӑнах та питӗ лайӑх вырӑн тесе каласа хӑварас килет. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене патшалӑх малашне те пулӑшӗ. Вӑл шутра тӑлӑхсем валли хӑтлӑ та паха ҫурт-йӗр тӑвасси тӗп вырӑнта пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.